أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Baadiŋ musilimoolu, baadiŋ lamoyirilaalu, m be Ala tentu la, jalla wa ala, salli la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a duŋ kewolu, aniŋ mennu bulata i la taaraŋ siloo nooma fo janniŋ laakira loo luŋ. Wo bee koolaa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masala doo fanaŋ be jaŋ, n lafita n niŋ baadiŋ musilimoolu ye ɲoo konoto diyaa wo fanaŋ to. Awa, m be sunkaroo le kono, wo masailoolu, i ka tu sayiŋ kaŋ, sayiŋ kaŋ na le. Masala foloo meŋ be m bulu, wo le mu ɲiŋ ti, suŋo la karoo la sunteyo aniŋ suŋo la dati waatoo. Ɲininkaaroolu naata nuŋ masailoo to meŋ be dendiŋ bankoo moolu la, mennu be tubaabu doo banku doolu to, ite mennu ye a loŋ ko i la tiloo waatoo ka jamfa baake. Doolu be jee ka taa fo 18 hours, doolu ka sutiyaa wo la, doolu ka siyaa wo ti. Bari doo ye a fo n ye ko, itolu ka suŋo dati 2 o'clock, komeŋ suutoo 2, wo tumoo i ka tara suutoo 2, walla i la suŋo ka dati 2 o'clock. Niŋ ntolu la jaŋ ne mu Gambia, 2 o'clock, wo mu suutoo teema le ti. Bari itolu ka suŋo dati suutoo 2, i buka a tee fo waati jaŋ, niŋ i ye a korosi, wo ka ke 18 hours ti. I naata wo le kuwo ɲininkaa saayiŋ, itolu be suŋo tee la waati jumaa le? I ko doolu naata jaabiroo dii i la, ka a yitandi i la ko, ali be a juubee la, ali niŋ bankoo meŋ sutiyaata ɲoo la, niŋ wolu ye suŋo teyi, ali fanaŋ ye suŋo teyi, hani a tara tiloo maŋ boyi atolu yaa. Ko doolu ye ɲiŋ fo i ye, hani ali be i lamoyi la, niŋ Makkankoolu ye suŋo teyi, atolu fanaŋ si tuŋo suŋo teyi. Ɲiŋ jaabiri fuloo bee maŋ loo kese kaŋ, i bee maŋ loo daliila koyi kaŋ meŋ bota Alkuraanoo to, i maŋ loo daliila koyi kaŋ meŋ bota kiilaa la sunna sahiyaariŋo to, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo kamma la, ɲiŋ masala to kumoo neediŋo, aniŋ a jaba kesoo niŋ a kelemboo mu meŋ ti wo le mu, wo bankoo moolu mennu la tiloo jamfata, i te suŋo teyi la fo niŋ tiloo boyita. Maadaama i ɲaa be tiloo la, a be mala la, i maŋ ɲaŋ na suŋo teyi la fo niŋ tiloo boyita. Tiloo la boyoo le mu sunnaa ka a la suŋo teyi. Wo kumoo ɲiŋ daliiloo, Ala ko subhanahu wa ta'ala, thumma atimmu siyama ila al-layl. Thumma, wo koolaa, atimmu siyama, ali ye suŋo timmandi, ila al-layl, fo janniŋ suutoo be duŋ na. Suutoo la duŋo duŋ, wo buka ke fo niŋ tiloo boyita. Woto wo kamma la, maadaama tiloo maŋ boyi, i maarii te i la suŋo teyi la. Lonnaalu ko, ɲiŋ aayoo mu daliili le ti ka a yitandi ko sunnaa, a te a la suŋo teyi la fo niŋ tiloo boyita. Wo koto, wo kamma la, atolu baadiŋ musilimoolu mennu be Europe, Scandinavia, aniŋ bankoolu mennu la tiloo waatoo ka jamfa sunkaroo kono, ali kana ali la suŋo teyi fo niŋ tiloo boyita. Niŋ meŋ ye i la suŋo teyi, a ye a tara tiloo maŋ boyi, i ko i ye i yaaka banku doo le la, i maarii si a kalamuta ko i la wo suŋo ɲiŋ, wo tiloo ɲiŋ, wo tiɲaata le. Niŋ sunkaroo tambita, i maarii ɲanta i la suŋo ɲiŋ tiloo ɲiŋ joo la le. Bari niŋ i be a joo la, i be tili kiliŋ ne joo la, baawo jaahiliyaa le ye a tinna ite suŋo ɲiŋ teyi, a ye a tara tiloo maŋ boyi, i ye a miira ko wo le mu kuma sahiyaariŋo ti, a ye a tara tiloo maŋ boyi. Woto ɲiŋ ne mu kumoo ti ka a sutiyandi, mennu be wo bankoolu kaŋ, i la tiloolu waatoo ka jamfa, awaasoolu ka jamfa, ka taa fo montoroo waati 18, walla a ka sutiyaa, walla a ka siyaa wo ti, ali te ali la suŋo teyi la fo niŋ tiloo boyita, wo tumoo le mu ali bi naa suŋo teyi la. Ali sabari, ali ye wakiili, ɲiŋ mu Ala batoo le ti. Ali si a kalamuta ko Ala batoo, hadamadiŋo ka bataa a kono ɲaameŋ, niŋ a ŋaniyoo be halisaliŋ Ala ye, a la baraajoo fanaŋ ka sayaa, a ka siyaa wo le ɲaama. Ɲiŋ mu masala ti meŋ ye a loŋ ko n lafita ka wo koyindi. Masala fulanjaŋo meŋ be m bulu, wo le mu bankoolu mennu ye a loŋ ko itolu, a ka taa fo kari jamaa, tiloo faŋo i ɲaa buka a je. A ka munta ko i be suutoo le kono, hani itolu la tiliboloo ka munta suutoo. Sila wo maarii ɲolu la suŋo be ke la ɲaadii le? I be suŋo dati la waati jumaa, i be a teyi la waati jumaa? Itolu ɲaa buka tiloo je. Waatoo bee lampoolu ka tara malariŋ. A ka boŋ ko i be suutoo le kono. Wo ka tara bankoo doolu, wo sotota bankoo doolu, a ka taa fo kari jamaa, i be wo alihaaloo kono. Wo maarii ɲolu la kiitiyo mu meŋ ti, alihaala fula wo le daa te. Alhaala foloo, niŋ a diyaata i ye, bankoolu mennu itolu niŋ i maŋ jamfa ɲoo la, i si wolu juubee, wolu ka suŋo dati montoroo waatoo meŋ na, itolu fanaŋ ye a dati wo waatoo la. I ka a tee waatoo meŋ na, itolu fanaŋ ye a tee wo waatoo ɲiŋ na. Wo le mu alhaala foloo ti i si miŋ ke noo. Walla i ye a juubee, musilime banku koteŋolu, i ye yaaka walla wolu ka waatoo, i la suŋo ka dati waatoo meŋ na, itolu fanaŋ ye a dati wo waatoo la. I ka a tee waatoo meŋ na, itolu fanaŋ ye a tee wo waatoo la. Ɲiŋ ne mu alhaala foloo ti i si meŋ ke noo. Alhaala fulanjaŋo i si meŋ ke noo, wo le mu saŋo la waatoo kono, waatoo meŋ ye a loŋ ko i ɲaa ka tiloo je. Tiloo la boo walla fajiroo ka dati waatoo meŋ na, tuma meŋ na i ka tiloo je, fajiroo ka dati waatoo meŋ na, komeŋ karoolu mennu kono i ka tiloo je, wo karoolu kono waatoo, fajiroo ka dati waatoo meŋ na, aniŋ tiloo ka boyi waatoo meŋ na, wo ka dati tayimoo meŋ na. Misaali fee, niŋ a tara karoolu meŋ kono i ka tiloo je, i la fajiroo ka kumaasi 6 o'clock leŋ, 6 o'clock leŋ, somandaa fajiroo ka dati, woto i be i la suŋo dati la 6 o'clock leŋ, niŋ i be ɲiŋ alhaaloo kono. Niŋ a ye a tara i ka i la suŋo tee 7 o'clock le wulaaroo tumoo, niŋ a ye a tara tiloo ka boyi karoolu kono, karoolu mennu i ɲaa ka tiloo je, tiloo ka boyi 7 wulaaroo le, woto niŋ 7 siita ɲiŋ alhaaloo fanaŋ, i fanaŋ be i la suŋo tee la. Ɲiŋ alhaala fuloo wo le daate, ɲiŋ alhaala fulanjaŋo batu ŋa seyiŋ kaŋ. N ko ɲiŋ bankoo moolu, waatoo doolu, i ka karoo je le, i ka tiloo je le, tiloo ka bala, a ka boyi, a ka finti, a ka boyi. Bari a ka taa kari jamaa, i ɲaa buka tiloo faŋo jaatoo je, sako i be a fo la a ka bo waati jumaa le, a ka boyi waati jumaa. Itolu ɲaa buka tiloo je. Hani tilibuloo, itolu la tilibuloo lampoolu le ka mala. Wo alhaaloo, alhaala fulanjaŋo meŋ i be a ke noo la, i be a juubee la karoo waatoolu mennu kono, komeŋ karoolu mennu kono i ka tiloo je. Wo karoolu kono, fajiroo ka dati tayimoo meŋ na, i be i la suŋo dati la wo le la. Niŋ wo waatoo ɲiŋ siita, i te domori la, i te miŋ na. I be a juubee la fanaŋ karoo waatoo kono, karoo kono meŋ, karoolu mennu kono i ka tiloo je. Wo karoo la waatoolu kono, tiloo ka boyi waatoo meŋ na, wo waatoo niŋ wo siita le mu i be i la suŋo tee la. Komeŋ misaali fee, kari saba kono i ka tiloo je, walla kari wooro kono i ka tiloo je. Wo kari wooro meŋ kono i ka tiloo je, wo kari wooro kono, fajiroo ka bo, a ka fara waatoo meŋ na, misaali fee niŋ a ye a tara 6 somandaa le mu fajiroo ka dati itolu yaa, woto i la suŋo waatoo be dati la 6 somandaa le. Niŋ a ye a tara a ka dati 5 le, i be a dati la 5 le. A keta waatoo meŋ ti, i be a dati la wo le la. Niŋ a ye a tara fanaŋ karoolu mennu kono i ka tiloo je, tiloo ka boyi 6 le wulaaroo, woto niŋ 6 siita, itolu be i la suŋo tee la hani i ɲaa buka tiloo je. Walla 7 lem tiloo ka boyi, woto niŋ 7 siita i be suŋo tee la le, hani a ye a tara i ɲaa buka tiloo je. Ɲiŋ masala fuloolu niŋ i ye i bo ɲoo to doroŋ, i si a loŋ ko kuwolu te jakasi la i bulu, i si i la suŋo loo daliila koyoo kaŋ, i si i la suŋo loo alhaaloo kaŋ meŋ be sahiyaa la, komeŋ Alkuraanoo ye a naati ɲaameŋ, aniŋ kiilaa la sunna sahiyaariŋolu ye a naati ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Woto atolu mbaadiŋolu mennu be taama dulaa to, ɲiŋ mu masala le ti meŋ ye a loŋ ka kummaayaa taa le baake. N be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, Alamaa Ala ye n fahamundi n na diinoo la, ŋa a baara ko Ala lafita a la ɲaameŋ, aniŋ kiilaa ye n karandi a la ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على رسول الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.